twasomea. Yeah. Okay, twĩlika nthĩnĩ wa mĩtandao ya kĩ-ũmũnthĩ, ũndũ wa ũtũmĩi wa mĩtandao ya kĩ-ũmũnthĩ, ũndũ wa mũika methĩĩtwe memĩtũmĩa, ũndũ ateti methĩĩtwe maimĩtũmĩa, nĩw'o kwenda twamba ũneenany'a ĩũlũ wa ũu. Yo mũika wĩthĩĩtwe wĩtũmĩa mĩtandao ata kwĩyendeesya? One, kĩla ndonya kwasya kĩndũ kĩla Kenya, not only Kenya kana Africa, yaĩlĩte kwĩnjivunia yu, nĩ katĩ, nĩ imwe nĩ social media, kana mĩtandao. Mĩtandao nĩyatetheesya vanene nthĩ ĩno yitũ. Katika amũika, na ti amũika me moka, ona andũ ala angĩ aima. Na siasa, kũendeesya siasa. Mĩtandao, kĩla kĩndũ kĩthĩawa na disadvantage na advantage. But mũno mũno, no twasye mĩtandao ĩna advantage mbingĩ kwa amũika na ũteti. Nũndũ wasisya kana nĩyongelete awareness ya katika amũika. Oyu kwĩkya, kĩla mũndũ nũkwĩthĩa esĩ nĩ kyaũ kĩkĩkie. As long as nĩwalika Twitter, walika Facebook, TikTok, nũmanya kĩla kĩkĩkie, na wakumya opinion yaku nũndũ wa mũndũ. So, for example, yu nũkwona ve na debate ĩendee ya mbilu ino nyanya president ũnasainie. Kĩla mũndũ oyu almost ona wathiva nĩwĩsĩ. Nĩwĩsĩ. Nũndũ wa mĩtandao. So, sina advantage nene ya mĩtandao. Na kĩla tũtonya kwasya nĩ kana serikali kana ina administration yaĩlĩte focus na kuinvest katika digital literacy. Eka ndamũika kana generation yetu ĩ, na ĩla ĩngĩ ĩkoka, yĩthĩe ĩ fully empowered na information. Ũkĩthĩa vingwa mũndũ nĩnokĩla, for example, nĩnokava na maybe andũ maĩsĩ. Tene, kũnethĩa na ikwaso nene mũno syũsiĩa information kũthi. But yu twasisya nũndũ wa mĩtandao, though ve isamũ syendee no push amũika mavingiwe katika kumya opinion syoo katika mĩtandao, of which ĩkethĩa twasyoka vaasa mũno ta nthĩ. Kĩla tũtonya kwasya nĩ ndongoi sitũ ila syĩkalĩle ivĩlo ii, twambĩe na president. Ndaĩlĩte kwĩtĩkĩla kĩndũ kĩĩ kĩkĩke. Nũndũ kĩndũ kĩmwe, ndi mũkũũ mũno, but o experience yakwa ĩla nĩnayo, andũ aingĩ masovasya sheria ũkyo ĩkũveve ya mũndũ akyũlwa kana one time akethĩa ate position ĩsu ĩ, na ĩko kũmũ affect either way kana one of the relatives. So, watata ũsisya, for example, eka nemie katika computer and the cyber laws, ĩno ĩnavĩtũkĩthiswe. Wasya andũ aingĩ ũkĩthĩa no twĩthĩe twĩneena yu, for example, na njamwa kũrecord na simũ yakwa. Maybe no namwe kũrecord nũndũ nĩngwona kĩndũ kĩla tũkwĩka one day, one time, no kĩse kwĩthĩa na legal, ĩkethĩa na questions sya kĩsheria, na maybe ũkanĩruka. So, ethĩwa nĩnakũrecord, no nĩthĩe na evidence ngasye, hii ni sauti yako. Na vingo vandũ ũlea. Na at least ũkĩthĩa nĩne safe na nĩ innocent. Of which, wĩtha andũ mona ata nĩ nyota nĩ ngĩte. Ũkĩthĩa nĩ prove kana nyo nĩ innocent. Okay. So, kĩla tũtonya kwasya mĩtandao kwakwa na amũika, kana generation yetu yachangia vanene mũno, nĩtwasonga vaasa. Nĩtwasonga vaasa na nyie ninyie ũmwe na participate ta enumerator census ya 2019. Of which twasĩ tũneo ĩtina mũno, but tũkĩka census, na tata kwĩka analysis, wethĩa kĩla mũsyĩ, kĩla mũsyĩ wĩna maybe smartphone. Smartphone. Na maybe njioni, ĩtha ĩthĩawa na ĩthe wa mũsyĩ ũsu, kana o inya, kana o maybe brother, elder brother, nĩmokaa makavingwa, maybe WhatsApp kana Facebook, makasisya nĩkyo kĩkĩkie. For example, Kitui County, nĩwe ve mwana just activist wĩtawa Katui wa Nzoka. Ĩvinda ya 2017 to 2022, kwĩ siasa syĩ kale mũno administration-inĩ ya Ngilu. So we nũndũ ti mũsomu, but ate mũsomu nĩwĩsĩ kũtũmĩa WhatsApp, e record, akĩ record na etũma ĩ voice note. Ya andũ aingĩ nĩmendaa kwĩthukĩĩsya Katiwa aneenie ata about Ngilu. Ũkĩthĩa we nasungũka ũkĩw'a maybe constituency itũ ũkĩw'a kweka twĩthukĩĩsye kana Katiwa sio nũneenie nyo ũvoo wa Ngilu. So ũkĩthĩa nĩ information andũ mendee kwosa. Na nĩyatetheeisye vanene mũno mpaka at the end, Ngilu nĩwokie ona ndena ground nũndũ wa information ĩla yapasiwa na andũ. So kĩla twaĩlĩte kwasya nĩ kana social media nĩtetheesye mũno katika governance, okay, ya nthĩ ĩno. Ĩĩ. Mwĩao ũsu nĩ katĩ wa mĩao ĩla ĩneekĩĩtwe saii nĩ President Wednesday, lakini High Court nĩyambie kũũngamya, ĩĩ, kũthũkũmĩthw'a kwayo. Ĩĩ. Nĩkwĩthĩwa ala mathakĩtye mũtalatala ũsu kana mathakĩtye ĩkoani yĩu kotinĩ measya kana nĩkũvata ene nthĩ ũthasyo na mũno journalist, political activist na mũno amũika ma Gen Z, nĩwĩsĩ manatũmĩaa mĩtandao ĩsu kwa vanene. Amũika, twasye no amũika ma Gen Z, nũkwona mĩtandao nĩtũmĩte amũika aingĩ mamanyaa na kwĩkonĩa na maũndũ ma kĩũteti kana maũndũ ma siasa? Amũika, watata ũsisya, like for example last year, nĩtũnonie ũndũ social media ĩ powerful. Na it is unfortunate government of the day nĩtonya kwamũa ũvĩtĩthya sheria ta ĩsu ĩkwenda ũvĩtĩthya yu, nũndũ wa kĩla yonie maybe last year, of which keka amũika mae connect na social media na makae mobilize mwene, wĩthĩa twavĩtũkĩthisye sheria ĩyo nzũku mũno. The same case na ĩno yũkie ũvĩtĩthyo yu, ĩno maũvĩtĩthisye na High Court yathi kũũngamya. Nyie kwa woni wakwa, yaĩlĩte kumw'a yonthe, yaĩlĩte kũndikĩlwa null and void. Tũsyoke ĩngĩ. Vingwa sheria yaĩlĩte ũvĩtĩthw'a ĩte na public participation. Nĩ sawa, nĩmakwasya isamu imwe, clause imwe nĩ nzũku, lakini watata ũsisya katika main department ya interior na administration, ĩla ĩtongoeswe nĩ PS Omollo, nĩmendee na kwĩka atĩ, nĩmendee na ũtũma isamu mayasya twekĩtwe mislead. But kĩndũ kĩmwe ngwĩkũlya, majority of Kenyans vaina asomu. Ona mwaitũ, maybe mũndũ ũsu no avikiwe class 8, na at least no esome. Nĩkĩ matashare bill ĩno kĩla mũndũ akesomea? Nĩkĩ motũ translate ne mwene? So, kyu nĩkyo ĩkũlyo twaĩlĩte kwĩkũlya. Tũikwenda ũtranslate, vingwa mũndũ ũkwenda ũtranslate. Mashare ĩ full document. Tĩthi one by article by article. Kĩĩ mwĩsĩ, ĩĩ nĩ Mũtongoi TV, nĩkĩ kwĩtwa Mũtongoi TV? But ti kũtwĩa yĩtwa Mũtongoi TV nũndũ maybe nĩ atongoisye, etenda ũmanya nĩkĩ yandĩkĩtwe. So, tũileana namo mae pass information. Onamo mayũtũmĩa social media kũ pass information. So, no melĩte kwona kyaũ? Advantage ya social media. Nũndũ yu, maybe sheria ta ĩsu yavĩtũthw'a. Na maybe nyie nakwa ngaosa o ĩtambya ngamũtwaa kotinĩ ngasya information ĩla ũshare nĩ misleading. Ndiĩke, bill isu mavĩtĩthisye ndiĩkĩte kwĩka ata, ndyambĩĩa kũmũchallenge. Because tũkekĩtwa kũthi kotinĩ, ũkani prove nyo, ndya misleadia. So, watata ũsisya ũkĩthĩa law ĩno ĩvĩtĩthisye anybody. Ona no wasye, "My mom is good, I love my mom." Na mũndũ akokĩla akasya, "Eka thi kotinĩ." That information is misleading because you don't love your mom. So, ndũkwona, it has a lot of challenges, according to me. Nũndũ nĩtwĩkĩte, aaĩthe maitũ, aũmau maitũ nĩmekĩtanie wĩyathi. Na late Raila ete a lot of freedom katika katiba mpya. Kĩla twaĩlĩte kũ embrace nĩkyo. Kĩla mũndũ ethĩe freely kumya opinion because generation comes and go. Maybe generation ĩĩ itũ tũkwetwa fight for good governance, accountability, transparency. Maybe ĩla yũkĩte ya syana sitũ ĩkethĩe fight for another thing. Same case na ya ĩthe maitũ. Asu mafightia maybe to get educated, to get employment, white collar jobs, but at the moment, we are not fighting for that. We are okay where we are. We are okay with the life. So, kĩla ndonya kwasya, bill ĩno, court, oyu nĩyo wĩkwatyo wa nthĩ, judiciary. Nĩyo wĩkwatyo wa ene nthĩ. Parliament nĩyatũtee. Na it is my prayer na kana Kenya monthe vala maĩ, regardless, onetha MP ũsu amwĩkĩte ata, onetha anengana kyaũ, we punish them 2027 for sacrificing our interest, kũvĩtĩthya bills matotũ consider. W'o no wĩthĩe nĩ sawa matũmĩa CDF nĩyo nesa, but policies ila manavĩtĩthisye, they are not good at all. So, nũndũ no twasye matũthĩnie for the next 20 year, 20 months ila syatiala kana tũvike ũsakwaninĩ, matũthĩnie. Lakini twavike 2027, onetha mũndũ ũsu ekĩte ata, kĩla kĩvo nĩ kũmũpunish. Yani ĩsyĩtwa yake ndwaĩlĩte kwenda wĩyone ĩngĩ. Eka ndamamanye kweli nĩtewie woo. It's the same case na president. This is not what he promised younger people. Andũ amũika aingĩ mena wĩkwatyo. Nye ĩvinda ĩsu nĩ kind na auma katika student politics. And it was hard ku convince students to support Azimio. Kĩla mũndũ, younger person ew'a, yeah, this, kĩla mũndũ ew'a this Ruto bottom is up. Bottom up is good, is going to help us. Because majority of the student maumĩte katika humble family, na methĩe makwata kĩsomo. Same cases, President Ruto. So, nĩwakwĩta aspirations sya many young people. Na kĩla mũndũ nĩwĩw'aa akyenda kũassociatiwa nake. Twĩw'aa tũiconvince andũ tũima support Azimio, ke student ũkwĩw'a kwa mzee wa kitendawili, Azimio ni ya wazee, dynasty. But where are we now? Kĩla mũndũ ndoyona. So, kĩla mũndũ nĩwĩthĩte bitter. Policy nĩsyo sitwaĩsya nthĩ, na nĩsyo sidevelopia nthĩ. Okay. No, ona ũkona wanenge, maybe ona no twase, twose nzita va room itwili. To take it like this room. Twase, this is our country. Oyu, ona ngo ũkĩthĩa ninye maybe boss waku. Ona ngo nenge mũsala wa 500,000, but work environment is not good. You can quit. So that is what we are facing as a country. Okay, nũkwona ateti na mũika maitũmĩa mĩtandao ũndũ vaĩlĩte? One, andũ aingĩ no masye mĩtandao. Like, for example, current politician, kana elected leaders, no masye mĩtandao nyo ĩtũmĩkaa naĩ. Maybe ĩla mũndũ wambĩa kũkũlwa, "Why are you doing like this?" For example, yo, we had this Nyeri governor. Ndanaekia teno, ndananenie, of which anekĩtio kwasya, anasya maybe Ngai nĩwatethisye, Raila nĩwendie, of which majority of Kenyans mena mesa positively, ana criticize. So, yu mũndũ ta ũsu criticize, of which anenie nzĩ naĩ, wĩthĩe kĩ kwake ĩ sawa, kana tĩmĩtranslate naĩ, but perception ya andũ aingĩ mamyosie naĩ, kana nĩkwete tribal clashes sya Jaluo na Kikuyu. But iwe no kĩla kasenyo nũkũbullywa in social media. But ndobullywa, tiwe ũke nini, keka ndananena ndethĩa ebullywa. The same case na Gladys Wanga. Ĩla ũkĩlie, instead of kuaddress mũndũ ũla ũnenie, andi ambĩa kũntranga other people who are silent, like Ricky G. Ambĩa mũntranga, nyo, that guy was speaking. He was speaking on behalf of Ricky G. Nĩwĩsĩ opinion, like now, oiva andũ asya kana no nĩneenea any person. I'm just giving my opinion. Nũndũ neno, indi neno no kasya nanena, maybe I support Wiper, that is stand for Wiper. Maybe I'm a Kamba, that is stand for Kamba. Maybe numĩte Kasala, that is stand for Kasala. No, I just give my opinion. Ũla ũkwenda ũmĩbuy, it is okay. Ũla ũtekwenda, it is okay. So, wasisya, ĩla maneni melĩ, many young people nende kũsisya trends. Maybe angĩ makuaa woo nũndũ wa Mũtai Kaiga. Masya, but instead, two wrongs don't make it right. Masisya Gladys ũndũ ũkĩlya anena. Even chairman wa Homa Bay wa ODM ena audacity ya kũkĩla yasya, Ricky G ndakekata, ndakakinye Bondo. So, wĩkũlya, where are we heading as a country? Yu mũndũ ũsu akambĩa ũbullywa. Maybe nũndũ nũneni ayasya, it is wrong, we are misusing social media. The same case na young people. If someone, for example, you are maybe MP of Machakos Town, na nĩwaneena naĩ, na maybe nĩ PA waku. If you are wrong, you are wrong. Ndielete kũtinda ndiĩ sympathize naku. You are wrong. So you will find majority of the, most of the time, young people nĩwĩthĩa maybe ala mo support politician na nĩwakosa. Ũkyambĩa sympathize nake. That is not what we are supposed to do. Mũndũ ethĩwa wrong, we are wrong. Eka ndatwa avoid kĩndũ kĩ kya kwasya social media, we are using it to bully someone. Pia, vile vile, young people, nĩtwĩthĩte, watata ũsisya, pethĩte na disconnection. Especially young people mavĩsya a lot of challenges. The generation yetu, ũkĩthĩa kũka kuma sukulu kũthi katika job market na maybe kũlika siasa, it is one of the hardest thing in this country. Wĩthĩa nwa graduate, ndwĩ wĩanĩ. Nĩwĩsĩ ndũ participate katika politics ũte wĩanĩ. Because ũkotinda siasanĩ ũthi wa kyaũ. So, ĩkĩthĩa nĩ challenge na kũconnect na some leaders. Eka ndokumya opinion. For example, maybe party leader wa Wiper, nũkwenda ũkomana na amũika. Ndiĩ wĩanĩ, ndiĩ na fare, kana maybe nĩ wĩanĩ, so ndiona mwanya. Na nũndũ nakwata wĩa, I just keep quiet. I don't want to give opinion. Maybe ala angĩ mate wĩanĩ mendee na ũkwata. So, ũkĩthĩa wĩna that challenge. Na maybe ĩla ndiĩ wĩanĩ, na nĩ active katika social media. Certain politician buys me, Wĩa wakwa nĩ kũshare. Share widely, share widely. Of which ĩthĩte ĩ disadvantage katika younger people. Most of us younger people, twĩthĩawa twĩ misused in that way. Like, I just get you every day promote me, ona netha nĩneenete naĩ, promote me kwa social media. Yu ũkĩthĩa kĩndũ kĩu, na maybe vingo kĩndũ ngũkwĩva. I'm just giving you maybe 100 ya data. Itakupeleka wapi? Na sitakutafutia kazi. So kĩla kĩvo, younger people, because we have the power and we have the tools, the social media. Kĩla kĩvo, ve mũtumĩa ũngĩ watwĩie kana ve ĩvinda ĩngĩ, ve andũ mana, ve andũ ano me mental problems. Matindaa matongoesye nĩ mũndũ ũngĩ we sawa. Matongoesya na mona metongoesya na mathata ĩtukũ ĩmwe na makwatana monthe. Asu mena, twasye mena ndũũka. Makwatana monthe masakũa mũndũ ũmwe wĩna ndũũka amatongoesye. Because that is the person who understands them. So the same case na younger people. You are not employed, we are not employed. We have the smartphones, twĩna access ya social media. Kĩla kĩvo tũ cooperate, tũ join hands together. Ĩla ve ũmwe witũ mũika, maybe ũkũ aspire kũtw'ĩka MCA, MP, senator, let us support them. Na kĩngĩ twĩ register ta voters, eka twete change. Nũndũ tũkeka that change. At least, no twambe kũtila branch ĩno ĩthĩte katika leadership. Nũndũ you find most of the leaders ala methĩte me elected, na ala elites mitũ manatwaa, maybe mũndũ ũsu amina sukulu endie kwĩkala mũingo, na nũndũ nũkie na mbesa, akĩsakũa, na nũndũ ndethĩa na touch na andũ, akiũka kwĩkala Ilovi. Akeketa kũka maybe mathikoni, it is very hard kũmũvikia. Na maybe kũmũvikĩsya mathĩna metũ. So nũndũ amũika maingĩ nĩnĩsĩ amwe makethĩa me aspirants na maina mbesa. That is what we can say. But vai maana twĩ mbesa sya mũndũ wĩna mbesa. Na after five, na after term sakwa, mambia ũtwĩka ũndũ matwĩkie. So the best thing nĩ kwĩkĩa mũndũ witũ wene, twĩkĩe system. Ĩsu nĩyo ĩtawa system, ĩla mew'aa system, system. System nĩ kwĩkĩa mũndũ wenyu mbene. Ethĩe na mbesa kana nde na mbesa, but twĩkasa kwa maybe younger person ũte na good policies. Just don't come to ask for votes just because you are a younger person. Okay. Twenda good policies, good manifesto, na ti manifesto sober in your mind. Twasisya amũika aingĩ ma Gen Z nthĩnĩ wa kũu mĩtandaonĩ manonekaa mo meseũvya tũtuni twa kũkĩnjĩlĩa atongoi. Ve angĩ manasovasya na AI yoneka nĩmekĩa atongoi ana me nthĩnĩ wa ĩsandũkũ. Kũu nĩ kwonany'a kana amũika nĩmanamĩsyũsya mĩtandao. Watata ũsisya, maybe mũndũ akĩkũ, nyie onakwa ngekwa, maybe ona twasye nĩkiwe katika coffin. Nĩlĩte, ĩthe nĩ mũtongoi, nĩlĩte kwĩkũlya, why are they doing this? Ĩthe no nĩkwate power ya kũkwata mũndũ ũsu nza office, nĩlĩte ũmwĩa, kĩla kya kũ prompt wĩse ũmbĩkĩa vaa nĩkyo. Eka ndanĩmanya, where am I going wrong? Nũndũ social media yĩlĩte ũtethesya maybe amũika na leaders kwosa information instantly. Nkĩthĩa nĩneekiwa katika mtandao ta cartoon. Nĩkĩ neekiwa? Maybe nĩkĩtwe sandukunĩ kana kavulĩnĩ. Nĩkĩ neekiwa? Ĩthe nũndũ nĩ mũtongoi, nĩlĩte kwĩkũlya makũlyo maingĩ mũno. Ndiĩlĩte kyosa always is negative kana andũ ata mone mbũlĩ. Maybe nĩmathatisye. So, kĩla kĩvo amũika me mathatisye. Nũndũ ndwamba kwasya maybe twĩ ĩmwe, you are a young person. Njona nĩwashutiwa your leg. So, si nitakasirika, ngathata mũno, na I can do anything. So, kĩla kyama provokĩte, masisye meko provokonya amũika. Atongoi mekala nesa, maybe like Uhuru Kenyatta now. Hana shida na mtu yeyote. Na kila mũndũ e free kwĩthĩa nake. Ona recently, I think yesterday, you saw him in a very small hotel, very local hotel. He is very free man. Ona ndena security because at this moment, vingo mũndũ ũkosete. It's just okay. Na atongoi melete kwĩkala ũu, during Mashujaa Day, no wonie president wa Senegal, that young guy. He is very free. Na ndena thĩna, ona ekuya kwo, wona very free. Even nowadays, wazia katika social media, president wa Botswana, that guy a lawyer, he is very free with the people. Interact namo nesa, ona ndanidia security we. Wona atembete namo nesa, akoka akaumĩla ova, atena security sokoni, akakũlya mama, mwende ata, etha nĩ mama mboga. So, before asyoke katika kũkomana na cabinet yake, nĩwosie real information. Kuma vala venya, kuma kĩla kyendee katika ene nthĩ. So the same case na administration na leaders ala mevo. They should also make use of social media. See what young people are saying. See what everyone is saying. Ũsisye ethĩwa nĩ kĩsio kyaku. Maybe, for example, I come from Kitui South. Andũ ana makwete ũteta kyaũ kĩla kĩvo. Then go and address those challenges. Na ndũkona nyo, ndũkona mũndũ wĩna problem naku. Ona keka atongoi angĩ matongoasya nesa ũndũ expectations sya mwene nthĩ. Ndwĩsa kuona a lot of political competition. We can be like China. China, like now, there is no electing president. Because me free nake, na policies ila mamekie nĩ nzeo. Ũndũ atatũ sisya China, ĩthĩa kate, wĩkĩsa kuwa president, you are elected by your party. Na ala makũelectia awa, mino kũtwĩka chairperson, nĩ elites, business people, mama mboga, ũkĩthĩa nĩ masovete those delegates. So, ndwĩsaa kwĩthĩa wĩna thĩna, kĩla mũndũ eketaa kũthi kũsettle, na akiendesya na business yake. Then usome, usome. Then wĩ katika profession, uchendea. So that is the country we are aiming. Nũndũ current administration wĩw'a yasya, Kenya should be like Singapore. But Singapore ndiambuildiwa with the kind of, like, colonization ĩno tũendee kũmyona. You must listen to what people they want. Nũndũ nithyĩ twaĩlĩte kwĩthĩa twĩ drive change. Nyie nasya saa ingĩ, government, just take it as your family. Either like your dad, like your mom. Athi akekala nthĩ vu nenyu mpaka kwatuka, no mwĩe. Akalea, maybe akalea kwĩthukĩĩsya nũtũmĩwe fees. Ndesa kwĩka, naku alea ũmũtavya. Walea ũmũtavya kana fees nũkwendekana. Ndesa ũmanya kana fees nũkwendekana. So akũtavya aĩlĩte kũact. The same case na our leaders. Twasya lelũ nĩ mũthũku, just act on it. Twasya maybe SHA nĩ nzũku, ask yourself, why is it SHA na andũ malalamĩka nĩkĩ? Ti kũkotwe, ĩtha nĩ tikuona mũndũ enda to treat, we go to report to police station. So that is very bad. So kĩla ndonya kwasya katika social media na amũika. Social media, tweke kuona mũno mũno disadvantage yayo. Ne twasye mostly, twasye ithyĩ ta amũika twĩkamĩtũmĩe kwĩthĩa ta isu sya kũshare nde, to share widely. We call it like that. Na maybe kwĩthĩa twĩ idle mũno, kũmĩtũmĩa like, you know, unaanza kutusi certain leader, nĩ kanda kũkũnĩa simũ akwĩkĩe kĩndũ. Kĩu tũyaĩlĩte kwĩthĩa tũkĩ-entertain, tũtũmĩe social media in the right way. Na pia leaders syaĩlĩte kwĩthĩa syĩkĩa ũtũmĩi wa social media. Maĩlĩte kũsisya, onamo no mateke advantage. Like akina Mutuse, ukienda, mathi ũnengane ino mosĩte empowerment ya andũ mokwata maybe 60 shilling. Una post ulikuwa wapi? We see you are doing something. Na it cost you nothing. Nũndũ tũtũmĩa data sitũ kuona what you are doing. Kwĩ ĩla tambĩa kũ criticize. O ũndũ nĩ wa mũyo maybe tũkyũka katika your comment section. Just accept. Yeah. Atongoi ma kĩsiasa nĩmeũtũmĩa mĩtandao kũvulana na ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, kana nũkwona ene nthĩ ma raise voice nthĩnĩ wa mĩtandao? Kweli atongoi nĩmethĩĩtwe mayosa kĩna ũito. Nũtwĩlilikana kana ve ĩvinda ma Gen Z mũno maendaa masya, "We want to meet with the president." Kweli nĩ atongoi nĩmethĩĩtwe mayĩthukĩĩsya amũika syĩndũ ila methĩĩtwe mai address nthĩnĩ wa mĩtandao, kana methĩĩtwe maivingĩa metho? Twasye, mostly no wĩthĩe nĩmakwĩthukĩĩsya na maybe in the wrong way. Nũndũ, for example, no twasye methukĩĩsye in a wrong way. Ĩla tũnatũmĩie social media mũno, badala ya mo kwosa action, nĩ kyaũ tũlalamĩka? Manethĩtye ũthi kwambĩĩa ũseũvya cyber laws. Eka ndasiendee criminalize younger people. So, in one way or the other, politician, kana atongoi ala mevo mayũtũmĩa social media ũndũ yaĩlĩte. Like, mo menda, nĩ sawa, mo mendaa ĩla tũũmakathĩa, lakini ĩla tũũma correct, mayendaa. So, nĩmaĩlĩte kũ accept. Twamakathĩa, mew'e mũyo. Twama correct, marekebisha pala kĩla tũlalamĩka. Yeah. Okay, maoneni ala matwaiwa nthĩnĩ wa mĩtandao nĩmeũkyaingĩa vanene kĩlungu, kana kĩlungu kya maũndũ makonetye ũtw'ĩo wa ene nthĩ. Maũndũ nĩmaneenawa mĩtandaonĩ, ene nthĩ nĩmoona. Kĩĩ nĩkĩkyangĩaa mũno ũtwi wa ene nthĩ ũla meũthi kwĩka kana decision ĩla meũthi ũmake. Kĩndũ moona mĩtandaonĩ nĩkĩũmasukumĩĩa kwĩka ũnyuvi. No twasye, mostly we are evolving. Vingwa change yũkaa instantly. No twasye kĩla twaneenea mĩtandaonĩ, mostly nĩkyo contribute 70% katika final decision. Na ũkĩthĩa nĩ kya push mũno. Maybe ũitwae twasye, that cyber law ĩ crash. I know even the judge, ũla ũnamĩũngamisye, no wendee sisya what we are seeing there in mitandao. Even president no wendee no sisya. So they are seeing. So in one way or the other, nĩmakwonany'a, nĩmothio making decision as per what people are saying. So kĩla tũtonya kwasya nĩ kana whatever we are pushing on social media, tũika relent, twendee na kũpush. Tũpush mpaka twĩse kuona results. Ĩtha nĩ mũtongoi mũthũku, nĩnengane example na Kitui County, 2017 to 2022. Twasye mitandao, it helped so much kumya ngavana ũla wevo. Mpaka ese kwĩthĩa kĩveti kĩkũũ nini nĩ kĩsinyo, Ngilu nĩ wrong. Ĩtha nĩ ovisi wa vĩvwa, you know, ovisi wa vĩvwa, kĩla mũndũ nĩwĩsĩ, up to andũ ala me village kabisa. So twendee na push. Mũtongoi ũla mũthũku, twendee na push maũndũ make ala mathũku. Eka ndawĩthĩwa namo. Ona ĩtha niĩ nasakũwa nĩngũkĩa kwĩka kĩndũ kĩthũku, kĩ can affect. Because we always say, internet never forgets. Like now, governor wa Nyeri, kĩla wĩkie kĩkola. The same case na nyo, Gladys Wanga. Nũndũ twonie isamũ mbingĩ mũno, twona team ya ODM ala me katika broad based, mambĩa kwasya, Gachagua kwenda kwa mazishi, kwa condolences ya Raila. Namo andũ angĩ, maybe some of the ODM guys, na maybe ala angĩ me katika opposition, mambĩa kwasya, even Raila never went to Chebukati. So, si unaona? Nũndũ yu nĩ, that is the reason why we should use social media so well. Ũkĩka kĩndũ, we making decision, ũmanye kana nyo, we are living in a digital world. Nũndũ yu watata kũsya ũyasa, andũ mambaka, Chebukati also had some followers. Na nũndũ Raila felt that Chebukati no amũkosee nũndũ wa kũmũng'ethya ũsindi wake. The same case, Riggy G, maybe, no, ethĩa amwĩkĩe ngone. Lakini the same case, he is failing because he was impeached. So, pain, that pain is the same. Kũng'ewa sakwani na kũimpeachwa is the same. So, ũkĩthĩa this pain, they are together. No mo melĩ, late Raila na maybe Riggy G. Mane matonya ũkethania na makekane. But now, that is, since it cannot happen. Mavoo measya kana Gachagua no andĩkie condolence nthĩnĩ wa mĩtandao yake. Kĩla kĩtumi atanahudhuria syathi isu nĩ kana ve amwe ma atongoi nthĩnĩ wa ODM manavangĩthĩtye kũmũũmĩsya in one way or another kethĩwa akaumĩla nthĩnĩ wa syathi isu. Nĩkyo kĩtumi ũtanathi. Angĩ mayasya kana aleile ũthi nĩ kwĩthĩwa kyathĩ kĩĩ kyũkie collide na anniversary ya impeachment yake ĩla yaĩ vo. Asu nĩ katĩ wa maũvoo ala matumĩthĩtw'e nĩ mathangũ maitũ ma ũmũnthĩ. Ũyona katĩ wa ino syĩ syelĩ, kana katĩ wa kũcollide na anniversary ya impeachment, kana kũvangĩthw'a kwa mbũlĩlĩ ila syũwetwa, kana we nĩ decision yake ya kwamba, "Let me mourn in silence." Nĩ kyaũ kĩnasukumĩte ata? In one way, we are, kĩla mũndũ amanyie Riggy G for just few years ago. But kũmwatĩa, nyie nĩnatĩaa policies sya mũndũ na ũneeni wake. Riggy G nĩ mũndũ asya, "This is my way, it is my way." Na ndachenjia, and he doesn't betray. Kĩla wanena ndakĩsaa kĩmbetray kana akatani back. So, na wamũsisya nĩ mũndũ wendete kũ avoid kĩndũ, drama. Kĩkethĩa kĩndũ kyu athi vau nĩkĩkwete drama, he better avoid. So, kĩthĩa, yani wasisya ndete confrontation. Akesa kwĩsũngĩa baadaye. Kyu nĩkyo nĩthiĩte ngĩsoma kwake. Akethĩa maybe nĩmwakosana so, na akoka vu no mwende no kĩ cause a lot of clashes. Ndokaa. Lakini akesa kũmantha time, maybe wekwĩta kwa cool, akũsũngĩe. That is how I have learned Riggy G. There were a lot of speculation. Nũsĩ Riggy G, ona maybe nĩnonie Cherargei akinena katika mindana ya samwana oka cabinet. Most of the time he was always on social media. Akiangalia watu wanasema nini. So, Riggy G is someone who follows social media so much. Anaangalia Wakenya wanasema nini. In my own view, of which ndĩsĩ, but my own view, nũndũ nĩtũtio tũnatie. Most of the people are saying Riggy G prophesied the death of Raila. He wished Raila dead. When he comes, he attends in our, this condolences, what, we are going to meet with him. So, why should he go somewhere na anaona watu? Because this is social media. Kĩla mũndũ nũnoonie last year, when with the young people said we are going to occupy parliament. They meant it. So, ndwamba kwingina o kĩndũ takyo. Ta mũtongoi. So, I think in my own opinion, Riggy G nĩ mũndũ wĩthukĩĩsya what people are saying. Na asya, we in his own decision, asya, kwa cool down, akesa kũimya vaa pole pole, athi anenge family nyo condolences. Na those are their personal plannings. Nũndũ nĩmavangie, akathi nyo kwa cool down. Yu ona akokĩla vaa akathi mavangĩte na maybe Mama Ida. Nani atajua? Hakuna. Na nĩtwonie sister Raila. He said they welcome everybody. Mekwenda that kĩndũ kĩnatũmĩkaa Wajaluo, wa Kikuyu. It is very bad. We are all Kenyans. Na twĩtĩkĩla. Twĩamba ũtw'ĩka nĩ kwĩthĩa mũtongoi mũna nĩ mũthũku nĩtũmena nĩ ithyene. Even, you know, nĩ andũ mose, for example, we twasye, for example, we come from Machakos County. Nĩtũmena na maybe ndũ support Wavinya, nye nĩ support maybe Mutemba, naku support Wavinya. Si wote wanatoka hapa Machakos. The same case na Kenya. Tuweze ta twĩ katika global arena. Ta twĩ kuya maybe New York, tutaongelea Kenya kama sisi wa Kenya. Kama president ni mbaya, ni mbaya. It doesn't mean ni Mkamba, Mkikuyu, ni Mkale ndiye mbaya. So, na Riggy G wethukĩĩsya address syake, hakuna mahali aliwahi. Makimwita tribal. No, that is what they are using. Makimwita tribal. Riggy G, I think, namwĩthukĩĩsya, maybe he can be one of the honest politician twĩ nake in our time. Okay. Yeah. Nũkwona mĩtandao kwambĩĩa o yu twĩvika 2027 ta ĩtonya ũsukumĩĩa ũnyuvi wa ene nthĩ ĩũlũ wa president ũla ũtonya ũnyuva 2027, kana ene nthĩ mambĩĩe, mendee no tweet kana tweet Kalonzo for president kana ũya for president. Nũkwona ino mĩtandao yĩsukumĩĩa ũnyuvi wa ene nthĩ va the 2027? What I can say, social media ĩka contribute almost 75 or 80% ya mũndũ ũla ũkasakũa. Maybe MCA, any level of leadership, ĩkachangia na ĩka push. For example, yu tũneene vaa twĩ Akamba. Few years ago, the level ya maybe mũtongoi wa Akamba, His Excellency Kalonzo Musyoka, ĩne nthĩ. But you can see now, the social media imemweka mahali. Ona ĩla ũnavatiwe kũneena vaa Nyayo, uliona social media vyenye ilipush. Na mpaka watu, wafuasi ma ODM mo mwene mokĩla masya, Kalonzo ũka Mbondo. Walea ũnengwa mic ĩsu, ndĩkathi tĩmĩvene MC. Tĩkũnenga ũnene. And that is what happened. Mpaka nĩwonie protocol in one way or the other. Pala wokie kwĩtĩla. Because there was no choice. They had to call him. Though mamũnengie very few minutes to mourn his long term friend. Na which was very bad. So, social media, in one way or the other, it nĩ kũchangia kũsakũa kwa mũndũ 70 or 80%. Kyu nĩkyo tũtonya kwasya. Na ũla ũkũlea ũmĩtũmĩa nesa ethĩwa wĩ mũtongoi, ũkwona ĩka ũkwĩnũkya. Okay. We have seen it before, how ũndũ yatwaie Uhuru. Mpaka Uhuru avinga social media syake. Mpaka Matiang'i avinga social media syake. The same way na Kibicho. Andũ ala mapushĩtwe makiwa nĩmo athũku. Mavinga. So, na nĩ atry mũno kũ push Ruto president. The same way now it is being used to make him fall. So, kyu nĩ kĩndũ ũtasya kana no wĩngĩ no social media. Twasye 70 to 80% ikachangia kũsakũa kwa mũndũ. Yeah. Okay, twĩminũkĩlya vena ka clip kakwĩ nakonie vandũ ĩũlũ wa aithi ma Ngambĩle mana kuu nĩ Motha. Ũndũ manyamaĩte nĩ nthĩ mũna mwaĩ vandũ mathikonĩ ma ũmwe woo waĩtwe nĩ nzangili isu sya aithi ma Ngamĩle. Waneena wasya, twaĩlĩte kwĩka ũũ nĩ kana aithi aa makaema kũka nake, Rachel Kakenya maiokĩla na akũsũngĩa. Nĩ kyaũ ũkwona kĩtonya kũtethya ene nthĩ ma isio isu syenyu? One way, in my own maybe opinion, mathĩna ta asu maumĩla, as a leader, you make the tough decision. Some might not be constitutional, but as long as you are going to get solution, you make them. Iketha, katika in my profession, if we try diplomatic way and it fails, we use other means to see if it can work. Even Trump wa America, nũnonie maybe Israel na nthĩ ila manĩkitana ta Palestine. Syema, how ũndũ wĩka. You bomb them, eka ndaũkwĩwa meta nĩ board manene. Ũkĩthĩa kĩla mũndũ nũĩsĩ nya, nũkũfeel that pain, you have to agree. So the same case, twĩasya ithyĩ Akamba nĩ ithyĩ aseo. Twoka issue-nĩ ya motha. Ũku nĩkw'o tũsyaĩwe, na twĩasya kana ĩthi ma ngamĩla na athũku. There are some who are good, but there are also thugs. Imang'endilĩ malikanĩte na ĩthi ma ngamĩla. Meketaa ũkũka tu, machati enyo, enzao. Lakini mũndũ ũsu ũkĩthĩa mission yake kyo, ona ti ũla mwĩthi. Wathi ona ĩthi amwe methĩawa me very peaceful. Lakini ũkĩthĩa andũ angĩ nũndũ nĩmũneena kĩlũka ĩmwe, mokie kuma ma kambani. When I was young, like, maybe tuseme 7 years, nĩtwonaa mayũka kwe kwitũ. Na me mang'eli, makitia mwakĩte na ĩvati kwitũ, twĩnakaa na mavati. Nũndũ ĩtha mwaka na mavati, it is a problem. Moka makitia, as long as wĩna ĩvati, wĩna mbesa na ũmanengaa mbesa. Ĩtha wĩna nduka, makwatĩaa mpaka kwaku. So twethĩa, twesa kwĩkala twethĩa kĩndũ kĩ kĩthĩa kĩ kĩndũ coordinated. Nĩtha nĩ mbingũĩte nduka, mũndũ ũsu amanya mpaka ndukenĩ yakwa na akyũka kwakwa mũsyĩ. Twakĩlĩlo twakwa nĩ ene nthĩ mavo. Eh? Okay. So, asu nĩ andũ mokaa makatũmĩa andũ ndukenĩ ya ũtũtũ wa kwake. Okay. Ũkĩthĩa asu nĩ andũ specifically matargetĩte kũthi kwĩka atĩ no, kũnyanyasa andũ. The same case na ethĩa ma ngamĩla. Ethĩ ma ngamĩla melĩte ti mavata. Nũndũ this is a free country, na kĩla mũndũ ena freedom ya association, na kĩla mũndũ ena freedom ya movement. But nĩyaĩlĩte kwĩthĩa ĩna restriction, na ndyaĩlĩte kwĩthĩa ĩkĩcause harm, okay, to our people. So, kĩla ndonya kwasya nĩ kana ethĩ ma ngamĩla, nĩ, I had proposed some times ago, the County Assembly of Kitui, no moke na some bylaws like grazing law, Grazing Act. Ũkĩthĩa mũndũ wonthe wa cross to her land, kwĩthĩa nĩwethĩa recorded na ena permit. Okay. Eka ndatwesa kwĩthĩa en harm, nũndũ andũ amwe mokaa kwataka andũ metũ ala makũtema makaku, na ena tũvesa. Okay. Ũkĩthĩa mũndũ ũsu nũmanyie nũte ngunia 10. So anaenda anashutiwa, akiitishwa hizo pesa. Okay. Yes, that is what happened. Like, currently as we speak, ve mzee ũkomete Kitui Level 4. Ũnathiwe naku. Ũnathiwe naku. Ethwa na mbesa. So that is what happened. Andũ maitũ nĩmonyanyaswa. Na ũndũ nona masaa mathi twĩnene ndeto sya mũthya, we ta Wiper Youth wa kaunti ya Kitui wĩna plan syĩva vae 2027, wĩminũkĩlya ndeto syaku sya mũthya? Okay. Nyie ta mũfuasi wa Wiper, na pia mũika, ta mũika, na pia ta ngwa aspire. Kĩla ndonya kwasya nĩ kana o andũ aingĩ, kana 2027, wendinĩ wa Ngai, ngethĩe levenĩ ya kwĩtya kĩvĩla kya MP Kitui South, na nĩtũneenete na andũ maitũ, na maingĩ nĩmetĩkĩlanĩte na policies syakwa. Na the ground, no nasi Wangari Kiji, the ground is good, it's positive, it respond positive. People need change. Kĩla nĩthĩte ngĩneena na Mwanga Martha, pengwa kĩndũ tũtaweza, isamũ ila nathanĩte syonthe tũkeka. Ũtongoi mũseo na how we are going to deal with the camel herders. They have known, na nĩnaneenie, na nĩ isamũ nĩneenete. So, in one way or the other, we will try to get security for our people. Kĩngĩ nĩ kĩla ndonya ũkũlya, maybe mũndũ ũla ũmbĩthukĩĩsya Mũkamba, nũndũ tũneena o Kĩkamba, kana ũla wĩw'aa Kĩkamba, wherever you are, make sure the family you are, kĩla mũndũ ena kula. Na nĩwa register polling station ĩla twĩvika ĩ 2027, tĩkyamũkĩa vu, ũkethĩa kũnĩa kula. Ndakethĩa register Ilovi na tĩvika 2027 akethĩa mũsyĩ. Ndakethĩa register mũsyĩ na 2027 ya Ilovi. So, before you register polling station, ambo making decision syaku. Pa ũkethĩa vandũ vu tavika mwaka ũsu. Ekanda tũkethi kwete leadership. Nĩtwamina ũkũna kula, ona mwĩthĩe mwĩ andũ 30, na ala moka ũkũna nĩ 10. Na asakuwa nĩ mũonza, trend will complain, but I'm elected leader. So, ũndũ twĩthĩĩtwe tũichangia, let us make to participate katika election hizi ya 2027. It is now or never. Okay. Ĩtha nĩtũkwenda change. Okay. So, ngĩminũkĩlya nũndũ nona ũndũ waĩthĩa wasya masaa nĩmathela. Kĩla kĩvo nĩ kũkũlya, especially amũika ala mumĩtwe Akamba. Tũthuthanie. Na maybe nĩtũendee na ũneena na especially younger people, ala makwĩtye ivĩla. Nĩtũendee na kũvanga na kwĩthĩa joint, na joint rally, tũthi tũthuthĩtye andũ maitũ mose kula. Na kĩngĩ kĩla tũtonya kũkũlya administration, Ũkambanĩ kwĩna thĩna wa ũnengani ivandĩ. Ũkĩthĩa andũ ma apply January na mpaka oyu mayakwata ivandĩ. So twĩsũva administration ĩtetheesye kũ solve that solution. Ivandĩ siprintiwe, sinengwe andũ maitũ, nĩ kana me register ta akũni ma kula. Meke ũtũvata numbers, na meke ũtũvata our rights. Okay. So, kyu nĩkyo ndonya ũkũlya ngĩminũkĩlya, na tũiendeea na ũvoya nthĩ itũ ĩthĩe na mũuo. Kyu nĩkyo the most important. Yes. Nĩ mũvea Trump nũndũ wa kũka kũneenany'a na ene nthĩ, na mũno mũno amũika ĩũlũ wa mĩtũmĩĩle ya mĩtandao ya kĩ-ũmũnthĩ, vamwe na atongoi onthe at large, ũndũ maĩlĩte kwĩtha maitũmĩa mĩtandao yoo. Nũelesya ũseo, nũelesya ũthũku wayo, na wamina na ũmataa. Nĩ mũvea nũndũ wa kũka. Ĩvinda yatwala ũu ĩngĩ ngakwĩta ũka ũneene namo maũndũ makonetye o ũteti. Yes. Nĩ mũvea nũndũ wa kũka. Mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩtwaũtũnga mũvea nũndũ wa kũatĩana naitũ kuma mwambĩlĩlyonĩ wa kĩlungu nginya mũthya. Nĩnĩkwendea mũthenya wa kwaĩla. Nĩtawa Betty wa Mwania.